Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan jawab request dari teman-teman. Bagaimana Bang kalau ngoroknya sudah parah banget? Maksudnya udah akut, udah nggak bisa lagi mengatasi. Bagaimana caranya? Udah bingung banget. Nah, oke. Di sini hari ini kita akan bahas bagaimana caranya ngorok parah, akut, bisa ambyar. Semoga tips dari saya ini benar-benar bisa berguna, manfaat. Jadi simak dari awal sampai selesai, semoga ini berguna. Apa saja obat dan cara perawatannya, bagaimana? Ya. Pertama-tama sediakan obatnya dan peralatannya. Obatnya apa Bang? Setiap orang, setiap peternak, setiap orang yang memelihara ayam pasti punya cara yang berbeda-beda, pasti punya tip yang berbeda-beda. Yang saya sampaikan di YouTube saya ini adalah yang setiap saya gunakan, yang setiap saya praktekkan, yang selalu saya gunakan setiap harinya. Jadi jangan pikir bahwa apa yang saya sampaikan ini selalu betul, apa yang saya sampaikan ini paling benar. Jangan. Jadi setiap orang tuh punya cara berbeda-beda. Yang saya sampaikan ini adalah cara dari yang saya lakukan setiap hari. Jika ada yang salah, jika ada yang kurang pas, jika ada yang belum betul, itu silakan diperbaiki dan komen di bawah ini atau langsung chat pribadi saya di nomor yang tertera di atas. Jadi jangan salah paham, apa yang saya sampaikan di sini adalah untuk kebaikan. Jadi jika ada yang komen di YouTube saya, ada yang komen yang tidak bagus, pasti langsung saya hapus. Karena tujuan saya memang untuk kebaikan. Pertama-tama adalah obatnya Corifit. Ya, ini obatnya Corifit. Ini bentuknya kapsul untuk diminumkan. Ini Corifit untuk diminumkan. Nah, terus ini untuk diminumkan. Kalau yang ini bentuk RE, ini nanti diseduh dengan air hangat. Terus kenapa kadang-kadang udah diobati, sudah di segala cara sudah dilakukan belum sembuh juga? Nah, ini dia rahasianya. Banyak orang yang tidak tahu, banyak orang yang takut melakukannya, banyak orang yang kadang-kadang tuh ragu, nanti ayamnya nggak doyan makan, nanti ayamnya mati bagaimana. Nah, ini dia. Jangan lupa ya, sediakan minyak kayu putih caplang. Asli minyak kayu putih ya, bukan yang lain. Minyak kayu putih caplang. Asli ya. Dan jangan lupa korokannya. Pertama-tama yang kita lakukan adalah ayam dibersihkan dulu. Terus ini caranya, minyak kayu putih telon ini, nah, dimasukkan koroknya, diputer ya. Jangan sampai ini minyak telonnya dikasih piring atau dikasih gelas gitu. Nanti akan kebanyakan, efeknya kurang bagus. Di sini ditutupnya ini sudah menyaring. Jadi jika dikeluarkan seperti ini, itu pas. Ini sudah nggak kebanyakan dan hanya menempel di sini. Nanti lendir setelah dikorok, lendirnya akan pasti ikut dikorok. Jadi dibuang dulu, terus dikorok lagi, dibuang dulu. Nah, kadang-kadang meskipun sudah dikorok sampai lama masih tetap krok. Nah, itu berarti di dalam hidungnya itu masih ada lendirnya. Bagaimana caranya Bang? Nah, caranya adalah pegang kepalanya, bagian hidung sebelah sini kita tiup biar lendirnya turun ke mulut. Jadi kita tiup ya, kita tiup yang kenceng. Nah, setelah dia turun, masukin lagi, dikorokin lagi sampai habis. Nah,
Setelah yang sebelah kanan sudah, bagian yang sebelah kiri setiup lagi. Pasti anak bunyi krok krok, jadi dia apa keluar ke leher, ke mulut. Jadi kita korok lagi sampai bersih. Nah, setelah kiri kanan oke, habis itu kalau Anda tidak jijik atau Anda merasa sayang sama ayamnya, mulutnya kita masukin ke mulut kita untuk kita tiup lagi dua-duanya. Ya kan? Lihat nih. Nah, ya kan? Ini kalau apa namanya ayamnya sehat pasti akan keluar. Lihat sekali lagi ya, lihat di sini efeknya. Ini kalau ini sudah menggelembung berarti caranya sudah ada cara Anda sudah betul. Lihat ya sini ya. Nah, ini berarti anginnya sudah masuk, sudah normal. Nah, setelah dikorok bersih, nah, terus dibersihkan pakai air hangat. Jangan lupa ya, dibersihkan pakai air hangat, jangan panas atau dingin. Pakai air hangat. Paling bagus juga di steam. Ya, jangan lupa ya. Pada bagian hidung, jika airnya hangat, kita tempelkan agak lama. Bagian hidung ya, bagian agak lama, kiri kanan agak lama. Nah, terus setelah sudah bersih, kita kasih Corifitnya 2 butir langsung kita minumkan ya. 2 butir langsung kita minumkan. Kapan saat yang tepat untuk mengobati ini? Nah, kalau saya pribadi adalah setelah dia makan sebelum tidur. Nah, satu lagi, saat dia ngorok parah itu diusahakan jangan kasih makan yang keras-keras. Jika memang terpaksa dia tidak mau makan, terpaksa dia tidak mau, sudah lemas atau mungkin sudah mau mati lah, kita kasih diloloh aja tomat, pisang. Nah, itu sudah bagus. Ini Corifitnya. Ini jadi 2 butir sekaligus. Ingat ya, jangan dipakan yang keras-keras, beras merah, jagung itu hindari dulu. Jadi sediakan selalu air hangat. Jadi minumnya diusahakan hangat-hangat kuku. Terus kemarin ada yang bertanya, kalau yang pakai RE bagaimana Bang? Nah, kalau yang pakai RE ini, satu saset, kalau saya pribadi satu saset di dalamnya itu dibagi menjadi 2 hari. Jadi separuh-separuh. Itu jangan lupa ya, airnya hangat. Kalau Anda pakai air dingin akan terlalu lama dan efeknya kurang begitu bagus. Jadi setelah dituang di sini, baru disepetkan. Usahakan jangan terlalu banyak airnya, karena kan kalau dia lagi flu, kalau dia lagi ngorok parah, itu efeknya malah bukan sembuh, malah semakin parah. Jadi kira-kira aja satu separuh saset tadi, RE tadi, ini full nggak apa-apa. Kalau Anda bingung caranya pakai air hangat tadi bagaimana, RE-nya dimasukin pet, terus baru airnya dispet. Itu juga gampang. Ini maaf banget, berhubung ayam yang buat contohnya tidak ada yang ngorok, jadi ini saya pakai
jadi pakai ayam yang sehat. Jadi nanti kalau ada pertanyaan, kalau ada yang kurang puas atau Mas Bang, oh ini belum sembuh luka, belum sembuh juga, nanti langsung chat pribadi saya. Sebagaimanapun Anda pertanyaannya, jika saya bisa jawab, insya Allah akan saya jawab. Apapun requestnya boleh request pada nomor yang tertera di atas itu, atau di nomor saya, di chat pribadi saya, langsung aja dipertanyakan. Nggak usah malu-malu, insya Allah jika saya memang bisa, pasti akan saya jawab. Untuk ulasan tentang ngorok parah cukup sekian dulu. Semoga ini berguna dan manfaat. Akhirnya salam di iPhone Rogomania. Jangan lupa tetap semangat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.